aliko vanthu kuno amene afuna kuvotera vanthu omampatsana zintchito pachibale? Alipo vanthu kuno kapena amene afuna kuvotera kuti anthu ife tizigawana zigawo ni mitundu? Mzipatalamo mankhwala azipezeka, aphunzitsi azilipidwa pa nthawi yake komanso mosamalidwa bwino. Mmakukamu nimamva kuti aphunzitsi aluvutika zedi marenti. Nzofunika kuti kaya ukira ntchito kuchipatala, kaya ndiwe mphunzitsi, kaya ukira ntchito yanji ya boma, ulandire malipiro abwino, minimum wage 50,000, usakhome msonkho ngati ndalama zako zinafike pa 100,000. Ino amene mchira ma business ma license litsitse misonkho koma pa zinthu zoti ngakhale wagula kunja komatu mtengo wake ni wina, koma ungokuchaja chimtengo ngati icho ulipira kasanu nkatatu zimene unalipira, koma chonsecho afuna misonkho yazikagawana azilemera wokha. Kodi zili bwino zikatero? Tsono tangoganizani, chifanda vapo kuti nummadandaula kuti Ferereza maningo udula. Ndiye kuti thumba la Ferereza 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 mkanthu. Kodi pamene pasipali bwino? Kodi mukuniva ine kumtengo uko? Namumva wina akuti koma pamepo ati